NgokukaMateyu 21. Yes. Verse 2. Wathi esangena eJerusalema. Umuzi wonke wanyakaza. Okay. Wathi, "Kubani lo?" Izixuku zathi, "Lo ungumprofeti." UJesu waseNazaretha laseGalile. Hallelujah. Wathi makangena eJerusalema, singahlala phansi. Wathi makangena eJerusalema, iBhayibheli lithi kwaba nani, Constance? Umuzi wonke wanyakaza. Makangena uJesu eJerusalema, iBhayibheli lithi umuzi wonke wenza njani, Constance? Wanyakaza. Wenza njani umuzi, bazalwane? Wathi makangena eJerusalema, umuzi wonke wanyakaza, because ukungena kwaJesu even in your life ngeke kwenzeke kungabi nomnyakazo. Once Jesus is part of your life, everything about you changes. Ngiyangizwa God? Yeah, even wena noma ungena in spaces, khona yenzakalayo, kuba khona ukunyakaza in the atmosphere ongena kuyona. Whatever you do, whatever you do it, howsoever you do it, what I know is once you are in a space, uzonyakaza. Once you enter in a space, kuyoba nomnyakazo. Once you are part of a movement, kuyoba nomnyakazo. Once you are part of an atmosphere, kuyoba nomnyakazo. Once you are part of a certain leadership sphere, kuzoba nomnyakazo. Noma ungaqashwa kuphi, kuyoba nomnyakazo. Abanye bayakwazi, abanye abakwazi, abanye bayakuvuma, abanye abakuvuma, abanye bayakufuna, abanye abakufuni, but la uvela khona, we are very much sure ukuthi kuyoba nomnyakazo. Ngeke ube sendaweni kungabi khona umnyakazo. Wherever you are, funa kube khona umsindo nje, noma uyafuna noma ufuni. You are a son of a prophet, you are a son of Elohim. La uvela khona, there will be some kind of noise, commotion of some sort, umsindo of some sort. Ngiyakizwa kodwa kanza kwe bawukhuluma ngapha, bakhulume ngapha, ngoba sekungene wena ohamba nengadlangadla, sekuvele wena ohamba noJehova, so sekuvele wena oyiqondayo assignment yakho, ozaziyo indaba zakho, kwaziyo okuzele emhlabeni, umuntu one direction la kavela khona. Bantu bayokhuluma noma uyafuna noma ufuna, bantu bayokhuluma. Lithi wangena eJerusalema, kwaba nomnyakazo, right, Constance? Lithi iBhayibheli umuzi wanyakaza. When we pray, kukhona okwenzakalayo. When we worship, kukhona okwenzakalayo. When we enter atmospheres, kukhona okwenzakalayo, from a lower level to our level and even in the upper level, kukhona okwenzakalayo. We are anointed, we are ordained, we are assigned, we are aligned, we are deployed by heaven. La sivela khona kwamele kube nomnyakazo. Into engichaza ngoJesu, ukuzamazama kwalomhlaba nokunyakaza kwalabantu akuzange kumstopha ukuthi angene. Wangena kunomnyakazo, because asinandaba abantu ukuthi bayakhuluma. Thina lokho esabizelwa kona siyaqhubeka sikwenza. Our focus is on the assignment. We are under the asylum and we are under the unction of the Holy Ghost. So makathi ubaba siyangena, siyangena. Bayalwa, siyangena. Bayathakatha, siyangena. Bayakhuluma, siyangena. Bayazinyanza, siyangena. Basibuka kabi, siyangena. Lokho esabizelwa bona siyokwenza. Baloyile, balumbile, bakhulumile, siyangena. Anginandaba mina ukuthi uyangithanda noma ungithandi, lokho engibizelwe kona ngizokwenza. Ngakathi ubaba ngeke ngife ngingakangeni khona. I'm telling you, angeke ngife ngingakangeni. Ngizonyathela futhi kube nomnyakazo, futhi sizonyathela, sizonyathela kube nomnyakazo. La sithunyelwe khona, sizoya khona ngecommand, sizoya khona ngefire, sizoya khona ngepower, sizoya khona ngogqobo, sizoya khona ngodli, sizoya khona ngegrace, sizoya khona ngepower. Songena babuza bathi, "Who is this?" Sewungubani? Sowenzani ke lona? Singene babuza kusozowenzani ke lo? Uzotshintshani ke lo? Usitshela ukuthi ubani ke lo? Singena imibuzo ikhona babusibiya, singene bazibuza sontobe ukuthi nenzani la, singene nifunani la, singene ningathi ningalungisa nina, singene asinendaba ukuthi sibuzwe ubani, sibuzwa uba siyangena, abafundanga siyangena, abagqokanga kahle siyangena, abadrayiva amakara amakhulu siyangena, abendaba thina ukuthi uthini wena. Bakathi ubaba singangena, thina singangena, ukuthi uyasiloya siyangena, hayi lo mntu lona nomatric akawuphasanga, uthe ubaba siyangena la, sizongena khona, uhlala emkhukhwini siyangena, ufaka ama-stockings siyangena, ufake impahla ezingekho right siyange, frontal or no frontal siyangena baba, akukahlangane siyangena, igigi nala nginalo ngiyangena, akashadanga lo muntu lona ufunani lana, uthi ubaba ngizongena, uthi ubaba ngizongena la, akafundanga lo muntu ufunani lana, ubaba uthe ngizongena la, wafeyila nje ufunani la, ubaba uthe sizonge, akunandaba ke mina ukuthi wena uthina, ngihamba naloku uJehova kushoyo, wathi ubaba siyongena, bekagula mos last week siyangena, bekahlanya last week siyangena, siyakumagudi manje siyangena, second quarter siyangena, baloyila baloyanga siyangena, second quarter siyaqala unyaka bathi angeke siwuqede, sesiyiqedile i-first quarter, siyaku-second quarter, basiyangena nje, bayakhuluma siyangena, bayalwa siyangena, balumba siyangena, bahlwebha siyangena, bayavungazela siyangena, futhi inkani namhlanje ngize nayo, futhi namhlanje siyangena enkani baba, bathi akungenwa la siyangena, uthi ubaba kuyangeneka, siyangena, ngikhuluma nobani la? Don't let any voice silence you, don't let any man silence you, don't let anything stop you. Wherever God has opened the door, step in. Whenever God has opened the door, step in. Akunandaba ukuthi uvule njani, kodwa uvulile ubaba, ngenzeka ngihamba umuntu kodwa uvulile ubaba, ngenzeka kulwa abantu kodwa uvulile ubaba, ngenzeka kudimothwa umuntu kodwa uvulile ubaba, ngenzeka kuqosha umuntu kodwa uva angeke bese ngiyema angisangena ngoba wena uthi kushoniwe, ubaba uthe ngiyangena mina la, lithi libhayibheli ngokufa kwenkosi uZiya ngase ngiyayibona inkwana ndaba ukuthi kuhambe bani, mina bakathi ubaba siyangena, Ngena la. Uyaphi sisi la? My brother, uyaphi la? Baba uthi ngiyongena la. Ngomsebenzi lo wami. Imali le eyami. Umphefumulo lo wami. Lokhu okwami. Ngiyangena la. This is mine. This is mine. I don't care what you say, this is mine. Tell my spirit every day, what is mine is mine. If I have to take it by force, I will take it by force. If I have to take it by prayer, I will take it by prayer. If I have to sing to get it out, I will sing to get it out. But what's mine is mine. Noma ngathiwa ubanjwe isikhwaka, ubaba uthe ngokwami, okwa the devil is a liar. Angazi into zakho zibanjwe ubane, kodwa namhlanje uyozidedela ngegama likaJesu. Somebody shout siyangena. Jesus! Go to Jesus! Who is this? Who is this? Indoda ehambe phezu kolwandle. Indoda esevula amehlo. Jesus! Indoda esesukumisa isho. Jesus! Indoda esenqamula umbopho. Jesus! But still Nicholas khona obuzayo, who is the ubani? Jesus! Ngoba khona abantu abenza ungathi abakwazi. Kodwa bayakwazi. Jesus! Khona abantu abenza ungathi abakuboni kodwa bayakubona, khona abantu abenza ungathi abakuzwa, bayakuzwa, nethi bafuna ukuzwa ukuthi ngabe bakhona yini abakuzonda njengabo. Who Sengibani manje lona? Bakhona bathesta bezwa amanzi, bacabanga ukuthi uyongenelwa amanzi amadoda. Banamanga, banamanga. Buza baba, ubuza nginempendulo. I know who I am. I am Christ Emmanuel. I am God. Uyabona mina ngifuna unyathele baba, umhlaba owakho kanti vele owakho. Kunokhuluma ngathi indawo eyakho kanti vele eyakho. Who is this? I am who I am. I am what God says I am. I can do what God says I can do. Who is this? Who is this? Every time I'm asked a question, Charles, I always tell them that I have served. Jesus. You may not know who I am, but I have served. Jesus. I've served with great people, I've served with low lives, I've served with elites, I've served with esteemed people, I've served with equipped people, I've served with people about humanity, I've served with people with a hardened heart, I've served with people who were illiterate, I've served with people who have what we call academical accolades, I've served with people with money, I've served with people with mantles, I've served with weak men, I've served with strong men, I've served with angels of power, I've served an atmosphere that was demon attacked, I've served an atmosphere where I was hated, I've served where I preached and I angered the crowd, I've served and I moved the atmosphere. I have served, I've served when I was broken, I've served when I was bleeding, I've served when I was broke. I have served. When people ask me who I am, I tell them of where I'm coming from. There are heights I've climbed, there are ladders I've climbed, there are depths I've been through, I've been to, there are mountains and what climb. I have said I may look younger, I may look weaker, I may look like I'm nothing, but I'm something when it comes to God. I've served across dimensions, I've served across calibers, I've served across mantles and mindsets. I have served with support, without support, with love, with light, with leadership. I've served when I have a backup, I've served when I have no backup. I've served when people were cheering for me, I've served when people were trusting me. I have served. I've served with monkeys of power. I've served when I was broken up. I've served on my knees. I've served lying on my bed. But I have served. I don't care if you see me, but where I'm coming from, there is a lineage of what I've done. I have served. I've served with successful people, sabotaged, oppressed, portals closed, but I've served while I was not feeling well. I have served. You may not see me, but I have served. I've stood beyond, between, beneath, or rather next to men who have built empires, men who have built structures and systems. I've stood with people who know their story and people who don't know their story, but I've served around those who are great, around builders, around the blessed, around the broken, but I have served. I have served from people who have built nothing but have inherited influence, but I've served, Baba. Engikwaziyo ukuthi I have served. I may not look like someone who's been through a lot, but I've been through it all, and I still stand to tell the story. I have served. I've walked with seers who see beyond time, and I've walked with blind men. I've walked with people who are wise, and I've walked with people who are sluggish and impish, but I have served, Baba. I'm still strong. I'm still equipped. I'm still mantled. I still have a message. I understand mysteries. I've served with people with mysteries and make mistakes. I've served with them, and I stood my ground. I know my anointing and my assignment. I know the asylum and my covering. I've served when I felt naked. I've served when I felt like the Lord has left me. You may not see me now, but I've served, Baba. Where I come from, demons shake, Baba. Where I come from, doors were opened. Where I come from, mountains were moved. Ngoba ngenzeka ushaya ngabo. Khona la ngibuya khona. Awungazi ukuthi ngubani, buza la ngibuya khona. Khona la ngibuya khona. Angilona ikhowe, I didn't appear overnight. No, Baba, I have said God has built this step by step, event by event, miracle after another miracle. I have served, Baba, while knowing what I'm doing, and I've served. Ngingazi ukuthi ngenzani. There is a signature and a sign emva kwami kuyezwakala. I've served. So if you ask me who I am, ask the people I've imparted. Ask the people I've touched. Ask the people I've healed. Ask the people whose doors I've opened. Ask the people whose mountains I've moved. Ask the people whose chains I've broken. Ask the people whose demons I've chased. Ask them. Don't ask me who I am. IBhayibheli babuza abanye bathi ungubani lo, lithi amongst the crowd bathi khona bathi he is Christ, he is Jesus. Abanye ngenzeka abangazi, kodwa khona abangaziyo. UJehova ngeke akunikise endaweni bese kuthiwa khona abangakwazi. Bawukwazi ngapha, abanye bangakwazi, kodwa khona bazokufakazela. They have seen you on fire, they will tell them that you are a man of fire. They have seen you command thunder, they will call you a son of thunder. They have seen you speak up, they will say you are a great speaker. But lokho kwenzi ziyezwakala izigi zenkosi asinyathele khona kuyezwakala abanqobile Some of us, it may look like we are not going to conquer what you are facing right now. But I want to remind you, we are more than conquerors. We are grace carriers. We are glory carriers. We are glory carriers. Siyayiphatha lento. We are men of stature, men of structure, men of God, men of the Spirit. Lokhu sila Sathana akakwenza uzizwe uzizwele ungathi umncane. You are confident, Baba. You are strong, Baba. Created by God, covered by God, empowered by God. I have served. I have served. Atshela abantu khona ngibuya khona. Jesu ngena eJerusalema sekahambe phezu kwamanzi. Khona babuza ukuthi ubani Palm Sunday. Babuza ukuthi ubani ngoba uyinkosi egibela idonki. Bakathi Jehova umfanyana okungazi ukuthi kuyaphi kunabo 33 kuyaphi kufunani kona lana kuzowenzani kana khona la ngabuya khona, khona la ngabuya khona. Ngizwa umsindo walento ozoyenza ku-second quarter, ngizwa amandla ozowadisplaya kule second quarter, ngizwa ugobo oyobuliphethe kule second quarter, ngizwa izigi zakho Baba, khona abashekayo manje in the name of Funda concepts bathi uJesu wangena, uJesu, funda concepts. Wathi esangena eJerusalema, umuzi wonke wanyakaza. Into engiyifunayo uyazi. Akakho umuntu ozokuvala ukuthi ungene kule second quarter. Akakho noyedwa. Noma ngawunamandla, noma ngawathwala, noma ngawunamalumba strong, noma unganentelezi strong, noma ngawunenyanga strong kanganani, akakho ozokuvala. Singena nawe, ngeke ushonelwe, akakho ozoshonwa oshona kina, akake ungwabe this weekend. The devil is alive. Second quarter, ake ungwaba abagulayo ekhaya bazophila in the name of A great person to be blocked by minions. Khulu kakhulu wena ukuthi ungablock ama-minions. A master of the game, Baba. They may not see you, Baba, but your light is casting a shadow over their atmosphere. The devil is a liar. Yabona kukhanya okuphethe kuyabasheka labekho. Baba, bazama ukukufaka amanzi amadolweni, kodwa baba, i-presence yakho iyabasheka labakho. Ubafakela i-pressure. Ah, abekho baba, ubafakela i-pressure. Uyababona ba-extenda, uyabona bafuna ukuthengathenga amakhaya, ubafakela i-pressure. Lento iyona ibafakela i-pressure. Bashintsha ama-hairstyles, bashintsha ama-makeup artist, ube lokusho nje athi omunye ibe lokhu igilaza nje, ibe lokhu igilaza gilaza online, igilaza elokishini. Banamanga, ubafakela i-pressure in the name of They will see you. They will recognize you. They will celebrate you. Bangeke bakatheke kuba bongaveli. Bangeke bakatheke kuba bongaveli. Khona la uvela khona, khona la ubonakala khona. Babahlola ngempilo yabo, liyavela igama lakho. Babahlola ngempilo yabo, liyavela igama ngako. Bafemba kangaka, uyavela baba. Hey, uyavela in the name of Kaze nje uthi uJesu wangena. Noma singahlala lapho bese siyayeka. Wangena nje. Wangena. Ayikho into engamfaka. Uyabona nasengingasangeneki nengithumela yena. Ngifuna ungena endaweni ngizokuthi akusangeneki la, khona engimaziyo ya umafohla, khona engimaziyo umafohla. Ngeke ngiyithole indlela mina ngokwami, ngehluleka bangingedwa futhi ngehluleka bakangekho yena, kodwa ngithumeleni umafohla. UJesu uzoyakha indlela. uJehova uzoyenza indlela. Icebo lakhe alivinjwa baba banamanga. Indlela yokuphumelela soyithola. Yebo isikole awusitholi, yebo ivasiti awuyitholi, NSFAS pendinga, kodwa indlela yokuphumelela yona hayi sizoyithola. You will prosper as your soul prosper in the name of Out of the sickness, you will find a way out of it. Out of the dungeon, you will find a way out of it. Mangabe uDaniela waphuma kuleya mgodi onamabhubesi, nawe uzophuma. Mangabe uShadrach waphuma kuleya mlilo, nawe uzophuma. Mangabe uJoseph waphuma ejele, nawe uzophuma. Somebody say, "I'm coming out." In the name of Jesus, I am coming out. Who is this? Can you imagine? And abadala imkhekhele veslave. Abuza, "Who is this? Who is this?" Ngoba abantu kuthi wakucelebrate abantu babe nemibuzo engasile. Sithi sibonga amandla okungena kwaJesu empilweni yakho, kube nabantu ababuza ukuthi usindiswe ushunyayelwa ubani. Abantu balwa neprogress. Abanganandaba mawubhizi ngezinto zomhlaba, kodwa manje usindisa awukakwadakwa bakubuza ukuthi ubuthenge phi. Waze nje wathiwa nje uphuzile, kwathiwa ubuthenge phi utshwala, abanandaba nawe, kodwa ungaze usindiswe wenza into ephilayo bafuna, "Who is your mentor?" Hayi bo, mangihlupheka bengingangibuzi mentor yami who is, of course nasenhlupheka nonama mentors Constance akubeka la abakubuza mentor mawuhlupheka kungaqale kuhlangane abantu sebayabuza iphi inyanga yakhe anginanyanga ngoJesu. I must say I have Jesus in my life. He said his proximity is not revelation. But proximity precedes revelation. Proximity is not revelation, but proximity precedes revelation. Because of proximity, nokusondela nento enamandla kusho ukuthi unesambulo. Ngenze kuyisondele ungayazi. Abantu bahamba nabo bangakuboni. Bahamba nabo bangakuboni ukuthi unamandla kanganani, uhlakaniphe kanganani, ufunde kanganani. Bese bakubona ngale nkathi sewuthi sebadibana nabantu noma senidibana nabantu abakwaziyo ukuthi phela wena uwudoctor wena. Kanti sebabona manje, hayibo, sihambe nawe isigaba eside kangaka nomkhulu kangaka, it's just that you didn't ask. Sidibene esontweni kanti siyafana. Some of us are graduates. Some of us siyaziwa la sisuka khona. Some of us are powerful, but newazi amandla esinawo ungakabuzi. Yafuna ungabuzi futhi unomona, funa ubuze kahle bazokutshela iqiniso, akazi ukuthi ngakhuluma la. Futhi ungabuzi abantu bakusibiya abanomona. Abekho ngapha. Wathi ungabuza abantu abangithandayo nabangizwayo, then uzobona ukuthi lo muntu lona is not just a normal person. Angaze ngikhuluma nobani la, noma ngandlela zakho ivalekile zempumelelo ziyavuleka namhlanje. Noma ngakavalile siyavula namhlanje in the name of Let's go. You can be in an environment of glory but lack understanding. Uyithandazelele. "Father, let me not lack understanding in an environment of glory." Angabi sendaweni yenkazimulo bese angisabi ne-understanding, ngingabi nokuqonda ukuthi I'm in a great place. God in the second quarter uyoba kufaka ku-environment of glory. Ayabagizwa laba. Ngithi mina God in the second quarter uyoba kufaka ku-environment of glory. Kuyobe kuwubaba nje athi ngena la. In an environment where you will be celebrated. Wafa kungena endaweni engenagolide. Kwi-second quarter ubaba uyokufaka endaweni enegolide. La igrace yakhe idingeka khona, la igift yakhe idingeka khona, la amandla wakhe adingeka khona. Abekho ngapha, kube ngizobathola ngapha. UJehova uzokufaka kuma-leadership roles kule second quarter. Ayabekho abantu bami la. Uyobakufaka nje under open portals, opportunities after opportunities. Le ndawo yabuye inama-results, inama-rewards. The second quarter carries good news. The second quarter carries good news in the name of Other people now, they can be present, but they are not spiritually aware. Awumazi umuntu until umazi kamoya. No matter how loving, no matter how kind they are, if you don't know their spiritual stature, their spiritual posture, their spiritual position, awumazi lowo muntu until uzumazi ukuthi usima kanjani kamoya. Because if they serve the devil, no matter how kind they are, they are inviting you into a dark world. If they serve the devil, no matter how truthful they are when they speak, bowazi ukuthi they are inviting you to the enemy. Umuntu makakhonza uSathane, noma akaze akuphakela ukudla, ukuncenga ukuthi ungene kulo mbuso wakaSathane, because we are always attracting and inviting people to our sources. So mbuke kamoya umuntu, awumazi ungamazi kamoya. Ukhonza phi? Ukhonza muphi uNkulunkulu? Ukhonza njani? Imibuzo emqoka leyo. Hlukana nabo toltake nensanga. Buza lokho. Buza ukuthi ukhonzaphi, ukhonza muphi uNkulunkulu. The spirituality of any relationship is more important than the relationship itself. The voice of ignorance, the voice of ignorance, unaware multitude. Ungahamba nabantu bangekho aware, abezwa lutho, abazi next. They are not aware. Nawenza izinto bathi ha, kanti ungubani lo muntu lo? Ha, kanti ungubani lo? Uzumangala ukuthi kanti abantu sola bangazi kuze kube ngimanje. uPhilip wabuza wabuza uJesu ngenye imina in the book of John chapter number 14, wathi kanti ubaba simbona nini yena? Wathi, "Hey Philip, phela mawubona mina usuke ubona ubaba, mina ngimunye nobaba." Uyayizwa lento? Ungahamba nabantu babe la kodwa bangakuqondi, babe la babusibe kodwa bangakwazi. Kodwa kusukela namhlanje, in the second quarter, uyohamba nabantu abakwaziyo, abantu abakubonayo, abantu abak-appreciate-ayo, abantu abajabulelayo amandla wakho, ipresence yakho, ivoice yakho, imessage yakho. Nale mystery oza nayo feels like a mistake if you are not in the right place. Ikufaka ku right place manje in the name of unaware multitude, unaware multitude. Can I go deeper? John 12, verse number 16, the Bible says, at first the disciples didn't understand all of this. Can you imagine? They are called disciples, but they don't understand what their master is doing. You can be a disciple of this church and a member of this church, but ungangazi ukuthi ngenzani. Yeah, ufana nomuntu nje ongasiwa la. But you are a disciple in this place. Jesu bekahamba nama disciples, wenza imangaliso phambi kwabo kodwa abamazi ukuthi ubani. They don't know who he is. The voice of misinterpretation, misinterpretation. Ubani uprophet? Umuntu mangathi nje umuntu akanchaza ukuthi ubani uprophet, omnye angachaza nje into engahlangene nami ebheke le, omnye achaze into e-useless, akamazi uprophet. Ngakho sometimes kuyafuna usesike sinibize niyikhuluma ivision yala khaya, sibone ukuthi niyayazi na noma niyamazi uprophet, nimbona angumuntu onjani. UJesu bekabakhulu wababuza ngenye mina, bantu bathi ngubana? Bantu mangibabuza lo mbuzo lo, bangitshela izinto eziningi ukuthi bantu bathini ngami lapho la noma la Mpumalanga, kodwa mangibabuza ukuthi wena uthi ungubana, abazi abantu ukuthi bathini, because up to now abanye abazi ukuthi kahle kahle mina ngiyini empilweni yabo, ngizelene empilweni yabo, ngizokwenzani empilweni yabo, ngifunani empilweni yabo, why do they follow me? Yabona manje mawuhleli kule sphere of uncertainty, ungazi ukuthi ufunani la, kunenaka bathi delay of understanding. Uyangimisinterpreta every day, uyongifaka la ngingangeni khona. I'm not a judge, I'm a prophet. I'm not a pastor, I am a prophet. I know who I am, I know why I'm here. Mangimela ngiyazazi ukuthi I stand for the prophetic voice endaweni yasePhola. I am a prophet. You see, now people can walk with you but not grasp lento iyona ngaphakathi. Babona lo muntu ongaphandle nje, bazi ukuthi hayi, udla ukotini, that's what they know. Hayi, usisi ogqoka kahle, but abakwazi ukuthi ubani. They don't know who you really are, but God is changing that in the second quarter. So hamba nabantu abane understanding in the name of One of the most dangerous voices is this voice, which is the voice that is unclear, that is close but unclear. Awazi ufuna ngiduzane nami, ngawukhona ukuyichaza into oyihlalele lasontweni. Sikwahamba abantu abaningi lesonto leli, mangibabuza ngishumayela ngithi ufunani la, ngabona ngithi ngiyabuya kwenye service, ngabona isonto li empty, because most of them bathi nabahleli phansi babona ukuthi lento abayifuna ayikho la. Yeah, because some things are not found here, they are found in a doctor. Some things are not found here, they are found in a courtroom. Some things you'll never find here, you will find it in a classroom. You will find it in front or next to a lecturer. Azikho la, zise library. Khona into ke ungifune yona mina ngoba ufuna uyifune library. I-library ikhona, thola i-library uzoyithola lento oyifuna. Mawuza lana ufuna ubuwazi ukuthi ufuna ini, ngoba singahamba nawe ungazi ukuthi ufuna ini. Ugcine usikwatela, uzonda njalo amashumayelo ucikeka ni asinayo lento oyifunayo. This is not the center of what you are looking for. Ake sewuyibuze na ubuyele ekhaya, kunandaba noma ngathiwa sibuya na 13 yabantu, as long as bazi mamkabinde ukuthi bafunani lokuba la, ngoba ngifuna abantu abahamba nami kodwa bangazi ukuthi bafunana. Umuntu ongazazi ukuthi ufunani la uzoba inkinga kule ndawo le, uyowenza noma engayina, uyokhuluma noma engayina, uyosimoshela thina saziyo ukuthi sifunani kule ndawo. Intimacy with God does not automatically translate to immediate comprehension. Abanye ba intimate noJehova kodwa abazi next. Umuntu angahlabela ehlise into enamandla kodwa angezwa ukuthi wehlisa into enamandla. Lo muntu angathandaza ehlisa into enamandla kodwa angezwa ukuthi wehlisa into enamandla. Lo muntu angenza into enamandla but angaboni ukuthi wenza into enjani enamandla. Omunye akazange understand ukuthi ivoice yakhe inamandla kangakanani. There are positions othi uma ume kuwona akamele bese ukhuluma izinto engathi azikho right. Why? Because the position le position ye influence. If you stand there, we are standing in a position of power. But because umuntu akazazi ukuthi ubani, usho noma engayini, kanti position of power. Khona into uma umama ungamele uyikhulume nabantu abakho. Noma ngayimnandi kanganani, noma ngathiwa ihlaya akamelwe liyikhulume phambi kwabantu abakho. Because soyayihlanyela kulabantu abakho. So benza bayicabange lento. You are insinuating the idea in the minds of these people because they hold you up high there. Bakubeke kwenye pedestal phezulu baba bese uyayikhuluma kunento ongayikhuluma Constance ngoba uku leadership role. Ngeke ngisakusho lokho because I'm in leadership role. So abanye ba intimate noNkulunkulu but i problem yabo they don't have comprehension, not communication. We communicate but no, we don't have what we call comprehension. Asiqonde, asi understand. Khuluma nomuntu ethi ubona lo muntu akaqondi next, aka understand next. Ku empty kuyabhala and kubhala inyoni. Here's another voice engingayifuni ku second quarter. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asisize ngayo. Here's another voice that we saw during Palm Sunday, John chapter number 12 verse number 13, which is the voice that says Hosanna, the voice that says Hosanna. Angisho ukuthi singahlabela ingoma ethi Hosanna, angisho ukuthi singasho ukuthi Hosanna. Mawuthi Hosanna uthi oh help us King. Ngiyak understand lokho, but a voice filled with emotion but not encounter is a very dangerous voice. I-voice egcwele emotion ku spiritual atmosphere without encounter is a very emotional voice because you will be shouting without depth. You will be actually shouting pushed by your emotions but not encounter. We must be pushed by encounter. Funa sithintwe uJehova njengoba nangena la benhlabela ingoma nithi othintwe nguwe akasoze afana. You must be touched by God. Prayer to be touched by God. Prayer to be used by God before you can ever shout. Before you can ever shout. uJesu wathi makangena emotions filled the atmosphere, but the emotions ababanawo were not a sign that there was conviction. They didn't believe in Jesus. They were not believing. Most of them, they were not believing in Jesus. Why do I say that, Charles? The Bible kumama gama lithi after a few days Friday bebamemeza le bamemeza gate bathi crucify. So they didn't believe in Jesus. So what angena bathi Hosanna size, but within 7 days, do you know ukuthi Jesu bamnikeza 7 days eJerusalem ukuthi aprove a point? 7 days bambona ukuthi akaprove a point concern mbulaleni. People want to rush you. They put you in their own schedule. They put you in their own timeline. They forget that you have your own timeline. If into ungayenzi within their timeline, they cut you out. Mina nginandaba mina. Oh, you can do better, queen. Cut me out. Oh, cut me out baba. Mina ngeke ngenze lokho okufuna wena, mina ngathunywa la. Ngenza lokho okufuna uJehova. Nase ngugcwalisile lo msebenzi ngabizwa wona ngi right. Because people will put pressure on you. Nawe uphukeke actually usebenze uze uphuke imiqondo yakho nawe solo uzama ukuchaza abantu ujula ube manje intezama uzama ukuchaza abantu ngemva kwalokho bachazeke 1 minute emva lokho bakwata. They gave Jesus 7 days to prove himself. But Jesus, no, he never satisfied their egos. He never brushed through their pride. Which is what I'm not here for what you're looking for. I'm here for something else. I'm here for something. Let's go. Some people can praise you today, but withdraw the praise tomorrow. I've seen it in this church. I've seen it as in my work in ministry. Namhlanje is a powerful prophet. Kusasa this guy, this guy, this guy. Ah, ningangilandela umfana. Ngemva kwalokho futhi babuye bathi he's my daddy, he's my father. Baba ngibona ngitrenda. That's my prophet, that's my prophet. Ngemva kwalokho bese bathi hayi vele nje akusekuyena umfundisi wami. Today they will praise you, tomorrow they will withdraw the praise. You must know that ungahambi ngepraise, ungabanjwa udumo, ungabanjwa ihlombe labantu, ungabanjwa lokho abakushoyo, hamba ngalokho okukhulunywe uJehova ngoba izwi lakhe neliguquke. Imile njalo akanamanga.